در رابطه با محمد رضا شاه، واقعا آقای وطنخواه، من خب چون کارم تاریخ، رشته تحصیلیم تاریخه، خب خیلی تحقیق میکنم و مطالعه دارم، میگردم اسناد رو میخونم، میدونم که چقدر محمد رضا شاه در زمینه‌های مختلف برای ایران و ایرانی خدمت کردن و کاری نبوده که ایشون از دستشون بر میامده و نکرده باشن. ما اصلا سخن شاه رو نمیفهمیدیم معنیشو، یعنی اون نسل 57 که انقلاب کردن. شاه بارها اومد گفتش که در روزنامه‌هاش من نشون دادم، اومد گفت که غرب با ما در خواهد افتاد، ما با غرب درگیری پیدا خواهیم کرد. یعنی اینو به ملت داشت میگفتش که ما به خاطر اینکه منافع ملی مملکت رو داریم حفظ میکنیم، غربی ها با ما در میفتن، شما ملت حالیتون باشه پشت من باشید که من بتونم برم در بیفتم با غرب و منافع ملت رو نگه دارم. دیگه چجوری بگه؟ وقتی میگفت ارتجاع سرخ و سیاه با هم یکی شدن، خب همین آخوندا و کمونیستا رو میگفت. اصلا کسی میفهمید؟ اصلا دقت میکردین ببینید شاه چی داره میگه برای ایران؟ هیچ کی گوش نمیداد. و واقعا محمد رضا شاه خدماتی که به ایران کرده، من فکر نمی کنم در طول تاریخ بعد از رضا شاه کسی باشه به اندازه محمد رضا شاه به ایران و ایرانی خدمت کرده باشه. تمام شبانه روزش ایران بود، تمام فکرش همیشه ایران بود. برای هر قطره بارونی که می آمد چقدر خوشحالی میکرد شاه، پشت پنجره می ایستاد که نگاه کنه ببینه بارون میاد برای وضعیت ایران. کاری نبود که ایشون برای ایرانی نکرده باشه. خدماتی است که محمد رضا شاه کرده در زمینه‌های مختلف که ما اصلا خبر نداریم، هیچ کدوممون نمیدونیم که چه کارایشون برای ایران کرده و چه ایرانی رو درست کرد که افتخار شده بود. پاسپورت ایرانی هر جا که میدم اصلا نگاه نمی‌کردم، مهر نمی‌زدم، فقط بیاین برید، رد می‌شدیم می‌رفتیم. ویزا نمی‌خواست ایران برای هیچ کشوری. حالا ایران هیچ جا راش نمیدن. یعنی ما رو یک ملتی کرد که با سازمان ملل در افتاد که چرا ایران رو جزو کشورهای جهان سوم قرار دادیم. ملاحظه می‌کنید و سازمان ملل قبول کرد که ایران رو جزو کشورهای جهان دوم در بیاره. چیکار کردیم؟ یه انقلاب اسلامی کردیم، شیشه زدیم تو جهان هفتم هشتم. در این موقع به ما گفتن که تو می‌بینید شاید 15 سال زودتر از زمانه قدم برمی‌داریم. بعضی ها گفتن با سلاطین نفت در نیفتید، خطرناک است. ولی ما نمیتوانستیم از سرنوشت خودمان دور بشویم. میبایستی نشان بدهیم. چی بوده رئیس؟ والا منفی بوده دیگه در صورت. ممکنه علت بگیم؟ برای اینکه فکر میکنم اینه که حرفایی که میزنن در واقع سبزه. بعدش هم جمهوری که به وجود میارن همونیه که خودشون دلشون میخواد. چون این در صورت دست. به هر حال شما نه رو به چه عنوان بسید؟ خب برای اینکه اگر واقعا 100% اون، من بیشتر به خاطر زنان جمهوری ندادم. برای اینکه وضع مملکت اینو اومدن میگن مثلا با حجاب باشین، میدونی؟ با اینکه اگر بخوان حجاب باشه در درجه صدم و هزارمه. من فکر میکنم که جمهوری اسلامی مقدارش از طرف امریکا باشه. ممالک رو جمهوری اسلامی بکنن که لااقل تا 25 سال دیگه لااقل کمونیست دستون کوتاه باشه. خیلی متشکرم. Could you explain what Islam means to you? Because what we heard tonight through you is a message of faith and hope that we've been waiting for spiritual leaders to deliver for 3.5 decades. I remember only months after the revolution took place and Khomeini returned to Iran, there were two particular heads of state that I hold in esteem dearly. The late President Sadat of Egypt and the late King Hassan of Morocco. They both said that if this is Islam, we are not Muslims.
So I suppose throughout history we've seen how easily twisting an ideology and perverting it, weaponizing it, politicizing it, could take us down the wrong path. And this is precisely what Khomeini has done, to the point that even the clergy that supposedly is representing the faith that he claimed took steps away from, calling this an aberration, calling it something that has nothing to do with tenets of religion. To me, religion has always been a private matter between a human being and the way he or she chooses to have faith in the Almighty or whatever. It should not be a matter of trying to impose our personal thoughts or ideologies on anyone else. I hope we see the day that on the streets of Iran, like it used to be, by the way, for the most part, anyone asking a fellow Iranian, what do you believe in? None of my business, none of anybody's business. But the law has to protect this. And this is what we should all understand, that the guarantee for religious freedom is based on not just tolerance and not just these value systems of understanding the need for pluralism, but to understand how critical it is to respect these rights, something that this regime has undermined in the name of, oddly enough, religion. That's where the difference is. So as long as we recognize where the difference lies, when we realize that when people are free to worship as they want, but in freedom and under the rule of law, then we would not have any kind of manipulation, any kind of twisting things, and that also requires, beyond law, education, awareness, readiness, and most importantly, never forgetting. Because a lot of what happens in our world today, and the reason sometimes history repeats itself, sometimes in the worst possible way, is not forgetting. We cannot afford to have another Holocaust. One time was too many already. And this is the kind of message, that we all recognize that we live in a different world. We live in a world of social media. We live in a world where as much as messaging becomes critical, our enemies are utilizing it to the max. We need to make sure that not only we respond in kind, but make sure that those who are on the right side of history are much louder than our enemies. This is why we need to be together. This is why we need to be unified. This is why we need to put our entire energy in it, because that, my friends, is the difference between a horrible world that we can expect or a different world that we can all enjoy in the aftermath.